Otenga na ko muntu omoro ogoitu sana. Bantu balechera bagoita. Bagoita. Ejaro muntu yacho kugambia cyo kuruski besa. Igo tu aliecheru kuchikwegeri gunga okobutoro muntu ebigote. Okobutoro muntu ebigote. Nye mwagosanire okobutoro. Ogenda ogambe kina muntu atayokubori swa. Momuro minto andebe itinga. Ndundu taiti baibika. Wasaririe rieta. Amangana go changa no moibiore. Ntota iti moibinkaga. Hani moibi bwechi bunduki no chi gututika. Simuratewa na simuchandikite mokora mama mokorosa kora mama gwatenena gokorosa gutenena gwikaransa gokorosa gwikaransa asita yura tare asasini na saterere to kurina gukinya siguro ndagendo ngiyore ngentere yo kuirumwa abe kwa saba gaka buna koiborete turi kwenda na yanga yo kogenda ororo kwanyoro mogekuria mutaka kwengentera ukubituka ndagera turi korete rundagera na muntu emukunganya chindagera kururari kinse jiwe kama ndagera kurukuru mwapiki Mwancho muligereria nande nekronte ko baletero muganonde kuruchinse mu chiabora bu constituency aiga sinde ndetse birate bantu tima yose mu mache birate ebwato mupaka bwa basigisi na bagusi bono ndechinse michiga chi mupaka bwa basigisi lakini bado naonde mama chibirate. Thank you so much as well baganda to subscribe na boy go watch story cheto listen some Gusi voice na bantu ba power sana, and if you want to support our series of stories, this is our contribution number naboko go support our movement asenga choko baletera story au chobo mabuna bantu bamete iskogaiga. I've come to realize the community yetu ya usia bantu tubwate story abantu babwate megano yabo nemegane yana bera tumeke sengencho yokoegeria abantu bande buna bamenyete nase egesagukyo mu gusinga itogurwa na ngaitogochia mungwana rero ngoreta se umugano ito na no yogo bwati emerobiri ito asa matuka mange buna togenda tunya gukora emerobiri gaka nka Christmas gandenga Magnite ninje I want to share my story bwate tu lia Mombasa 1992 katumugeta satumugeta abantu barengenera bagotama kumbe bine bago byarenga kabwato tama idenjera kuyereza umwe bakorete gutoka shimo la tewa agasibwa kagosibwa back home nka airport lige wikira bamura mu abakamwanga buneke bago na ngina umukungu wabwata agatama na abana yatugo mugano elitorenga nchere kitogo isomi igenteke musike ne Magnite kurukwe Gusi voice Kioro mwaga. Biano sana. Injira rero no to gwa mugano itu. Ara eresta ga story ya kego buna gwante bia. About ubugimo bugao. Karate bia ngai ningo nkanga I ngakyo menyeta saiga tujakire guru. Njengo guru ni mungale. Seitegera ari biege school Nyaramba Nyamira ngumbugayo. Igo na chite burabu. Bunega sina chite gukora sirio gari. Amatukana akaera nyake kaera boni kanyarikana pakangacha bono igomenyete munguri asumuga kundu kurukwa yera munguri asumuga kurukwa yera munguri ngayere bono kuruga bono munguri yero rugure skuru nare basi nereta munguri bono no menyete okay nkaburunge ngayote nkaburunge Nyaramba biegaria okay yasana ngakibono gwa toka Mongolia bono Mongolia iga natuka ikiagera nagurira ororo mugano rwanda tinga Magnite wikatokoro story yane nabo igonki gya gusukumete bakogoranga Magnite wikatokoro mugano asinge naro chimo mware gukwana story cyechera na ende nkainyuranga na nje nabete urumandi emitinye 5 nomo ngakyo ko bere rumandi emitinye 5 nomo nde utoire story ngakyo gutokera rumandi haragia ona ngakyo mubwali bakugaja gutoko igo igesegi ya chite Kenya ngakyo urwe endete gocha kakiene ya Moi ikabetereria inkagenda tugatebanira abamura tukanda Mombasa kurigie mirimo bono ige story ya chire ngaki demokrasia endete gocha bona abantu ubusegi bukaraba igaba siyizi ugisegi kikaba sana
mbali chigenga chisiasa ekero twakora tukaranga bono gastage turakona na masamba tukengusa Mombasa kero twaika Mombasa nganda nganyora ekibarua naende nganyora inyumba yani ile muntu okukurwa Kenya kwenda Mombasa tote kumanya tigatoga ende sinya sa gwanjira no to gukora ibintu gitokumira na kiki ntwa maite na imire mukingo chigukora kero naiko nganda nganyora ekibarua ase supermarket kakina ari gwaka no siringi 950 kingenderera ngakora mutinyo yomo bono igatuka kana rure miremo nanje nintaite kora nyumba town ngaja ngaikaranse sa muraba arenge nsemo iga ani aba muraba ne bunduki babwate poro barurira abaskari batamire nje ngatigara inkaranse ta abaskari bakamboli nkieke bagenyiri matigenteke Mombasa yani ase omenyete kwa ruro gwachire mirimo ruro wono nkoira noreka wono nkoira nande wono ntumugete na inairanete ngaika nyumba rende ngachikora tumuka kirende kwakorire mirimo masa 8 ngachiguikaransa rende sa abantu bandi bagoikaransa ani na ikaransira sabe ona iga nari nabwate twe egento ntari kweba nkabwatwa bantu base itumba manyeti simiteyo ona igatuka nga goikabangire ngachigukana polisi muntu tayo wondotea ekiagira na abantu ntaitingerese bali ningo twarenge nabo igobono gas goikaransa ba murabarengo bantu mbarengo nande natete ko manyambarabi lakini boneka batereria imanya abantu abambarabi ona kero basigari bagocha abangwana bamuri nabaro batamire nkyayo tatamirite bano na maitege ndukiagenderate bana basikali bakago abasikali aba bagutama njenga kuminga nkigose bagutamira bano ngo tikoreka agasigo kaba kalensa abo ake yanga nyora ni bundu yani bundu kiri masoesi bari ko yakorera gikiaba bana kara basikali bakumira pona gwati bano bande batinte babantu bari na bantu bari dinana no ne bini timbaruji nanje nabutete sa bantu bakunya goseka nanje no ndaite ku relax bana abantu bari batamire ngonyora bakombolie ginteke nuko maitenga batengo keranda basikali babwate baganda ibano nyimuki ngabakani onye nyimukia ango kebekiana pi ango na rute simurateo ogakana ngabakani kanyo more munare ngabakani ngabatenje ginteke nabwate bone kero na iruba kechera obaga koimukia bakanmukia bakandige statement na nyorka ndine bunduki ire mamcha yeli chiko lakini ngatigara ngo kana nganjite nabwate bunduki karo naikiwa ngatene ni gwe koti ngatabuchita rikinga niga ngwatokete ni bunduki n'abantu bande mwarenge na baro mwari ko banga goja gusalie town ngakana yanje nane gutuka na bunduki aigoro mandi nkanyora bagusiba itubaro mwaka 92 to iriba gali kwirana mwago ya dinga iriba gali okwana tiba gali okwana nonde bwenzi timba tiba gali okwana nonde bwenzi simiteyo ngaki ando ndeta yumanyete na abatu agite na bonde tayo manyete ngainache ngaki simiteyo manga simiteyo anira cyuri ni liru obike liruba obike post bona kwa ikirwe ekoti naikirwe ekoti na kanire na iranire igyara ali so rumandi yokoirwa ari okobekwa ali so tumugete abantu ngokorangari bari bakobora nkina kiekyo ngina kikwalika nankaberesa igwa nari gweta igwa bintu nakorerwa yo kwabwatwa bone bunduki ine yawo nkwanyimuki ngabakani getinye kuneti nere bagante bitonye kuna ayekane bunduki buno konyorwa Kenya yere mamita yeli chiko ogusibwe miaka gweta 40 60 miaka ngako gweta ngaki ngaki na bwate miaka 92 na bwate miaka 29 28 mugano ino nte toigwa enyorese buno ri igo tigatotegere twensi bono ekero na ikigwe koti na ali eseli nguchuri kwereswa ikiogokora okukani gune ende gitobase kugitaga na andi kwanya kune bunduki yae basi abantu bari barechera eseli nkomanya bari gintu kegendererate bona bande byekine gitobase kugitaba pi nganda ngakana pi bara banje nanya gukuna bunduki nande nari gukane kene nje nanya gukuna bunduki nande nanya kurasa abantu tindike bago igo bunduki njarengera ekero baigunga bunduki teliyane inkaira ni gorumandi rende bano ngabe kurumandi asinginjo umuntu gocha kutwali bunduki kinike bage kanene ngabeke ngatomusimura tewa erumandi gaiga kwa beroro for how long kakinga seli tuna bethege kadiri nkairu ngakana una nkurukuru wali ngairu simura tewa kiara na banda atikubundisa na enda abantu bako basimura tewa na abasalipi bono na bera nyari kane nkuikaria
inyegeria abantu bande bunduki bono koirwa ase criminal chinde ngairwa ase criminal wana barabara bao kagirete ngane criminal igo ne criminal na ari kera na bwate tuni bunduki egieta arenge yani bono manyire bune criminal lakini me yana jetindi criminal kuronki yakiabo bono ekero na kana nkanyora abasikali baitombara bari abagusi baganda bigende kigekane gikaba bono igo amaruba gotumu gochisobo gusi amuntu yamanyunki okani hai amaruba gaja abantu bagatumwa office ya profession yani investigation office Nyamira umuswati urengorora akabatebi nka mwana ino natugite Mombasa nandi no musalia ogarugia chikumwe kara abantu bacha kuyusa itanga ni natukire ne bunduki kiro muntu akandengera liko kondora no muntu mube kyaro muntu uri gutuka kare imyaka ine bunduki no criminal ikebe no enkare na mbona bono ekara namanyi buna ne criminal ikebe umusacha tinakora kende yani nje nonde rumandi ultimate gusi bakire bakanyamira bakabori umuntu uri kupita suga lakini usiri nero rengo muchibona agateba nga muntu itanya ko bakebagona ndaruete gari umuntu bwiye kanisa jene kanisa nakinde arueta ari umuntu bwiye kanisa bono ngo kende ngeyo muntu itanya ko bakebaho bono maruba nagataga ko nari nakite kupima bono amakoko gusinanya gukune bunduki bakanyora tinanya gukuna bunduki asali ngakura emeti nyisita inkanete ngoirwa nakana na irani kwirani weru nakana na irani baka magora na kabimba kwirani weru mande iga simulatewa okay tuereza ngono bugimo bwa simulatewa emeti nyisita ngaki simulatewa ire simulatewa nase okogenda orora mateso simuratewa ekero kogenda simuratewa talichera okogenda guchialirioka iyo kwenda guchinse chifuti 35 anakero gushimo simuratewa kwenda guchinse chifuti 35 engoro wachi kobero simuratewa 35 feet guchinse ngaki bugima bwa mabo bono bugima bwa chera bwa ngiribirera rinyinge nande turi guchariwa nande ne criminal nande criminal krieta likoteba usine nkiabwate bunduki bono isimuratewa nasi muchandikite mokora mama mokorosa kora mama gwatenena gokorosa gutenena gweikaransa gokorosa gweikaransa asita yura atare asasini na asaterere to kulina guchinya sigoro nagendo ngeyore ngentere yo koirumwa be kwa saba gaka buna koiboreto abo simuratewa ere simuratewa karo kwa bikirwe che simuratewa turi kwenda na yanga iyo kogenda ororo kwanyora omugekuria mutaka kwengentera ukubituka na matesa munene ndagira ngaki ndagira turi koreta rundagira na muntu emukunganya chindagira kururari kinse jiwe kama ndagira kurukuru mwapiki ma abantu ngakibago behave ma iga bano ma iga echera nabakogenda urwo uri criminal chera turi goteba ngango iruru umwana echera achiko bumya yuko iru umwana echera omenda ko be criminal iga bono nabo gotebigwa na kitugu chigotenenga tokuruma kora ruma kuri biyana cyo guchiko na cyo guchiku kwerenda na inde muntu uchire selime echera tukanga gocharu muntu umya no anya bandi batanga ngo chabali barabantaba bali bauchibeke lakini echera nasu guchikufunzwa guchikufunzwa bono buno kwimukie bunduki buno kurigia mali na inde buno kwibakira umuntu bono bunanje inasomete gwe binde binge sana na bono tukumbwata nangwanyorete na marwa gusinkwanyorete yingo kuruta magena gusenki onye tumbwate dina igena ikitaikina na ende nisomete kinanga ekero gwa decide gwa ko muntu oiso gwa ko muntu mutige ogo itwechera sana igo ogwa ko muntu gwaita gwagera gosoro tebangana na ko muntu gomoro ogo itu sana ando balechera ba gwaita ejaro muntu yacho kugambia cyo kurusikibeza igo tu aliechera guchikwegeri gunga okobutoro muntu ebigoti okobutoro muntu ebigoti nye mwagosanire okubutora ogenda ugambe kina muntu ate yukuburi swali
hala ebina byo bintu nasomete echera nandi kene giri ekende nasomete echera ekerbono kukurwa echera egento nasomete nokoba no kwirenda yani no gutiga mang'ana amange echera nasomete number 1 gutiga mang'ana amange gutiga gokosera abantu yari nande mapunso kogenda ororo naende unabono omonto atake kumbuta emirimo busayo nimaita sinkumu abagukwere sibinte bigose bakugiria mang'ana mbari barechera mbaro bakurukwa mauru urechera utari kurwo ero chete kurwo gachita bwate miaka 25 goigire miaka 60 agibaguru ha mauru batabwa jese bagochia buna kubwato kuga agwike taoni wako muntu ndiro ni una gwika yo okorigi tutari kurare kyara ngaje ukikora tabwa tia saguchi abu asechera bakuru amauru ngoy bunge bintu mbiri byokorekana chere bisanga gite bikongu paka abantu ngunchuru bari baba bakungu chere karo guchyo mitinyi stanga kirendo komenya ngakimitinyi sta na menye to buno gwaso echera igokoegwa umuntu uri umutangani kwa indagira yaye kwari botuke karago chaka gotenga na ata gite buno ata itabe buno mukungu abanzi bare chera batana inkwari indagira yaye kwa indagira kwari ndo gwakana buno kwaba buno muruki ebintu bigotebekana mang'ana yo basacha gutwara nechera nekene oroje mitinyi sita bano moju mwatwara no abaswati bari barechera baro bagutwara ikyara nase musieke bintu ngai bigokorekanira inde byokorekanira echera butuko ibintu bikorora guteguna obwate Kiswahili tugakonda Kiswahili bine yechera ibintu byokorekana butuko ndiri muraire no mugaso ndiri mutumuke kurangirwa kabisa mwa daye mukabande kwarangirwa gwatebirwa bono goika oirwe buno mukungu nkwari etendagira bono naye buno gocha komenya numugeni agocha nayo komwendagira bono nande mwachi mwigwana mwika imari mugabo kibono bugimo ekarole manki ogenda tonya korengereri mutu oyi nabwate birangererio ekemo ngise gotigwa nabwate karanga emyaka nerenga gusengo sibwa nakigusenda ati gukuruma ngise gotigwa kuruma ngo chikaba omuntu nanje korona karweto jenanya kogosera mundu nanye kurangereria na muture bono ekinandi giacha koera bono ekineke mitinyi stekera kekera yaherete akaruchungu siakoru napimirwe bichara igo nabwato getwe natebe tigunga yarorekanire tubwati kozo ekotie ya gutigire lakini igo tuguchuko kubwatia naende kurubono isikubwatu katia nyuma y'imitinyi sita isikubwatu na busari bonde bwanspi iyo gosibwe myaka eyekwari ikineke gekubuka okabwatukwa nkabwatukwa ngai gwabwatukwa de wanekara kwa bwatukwa kare kare kwari kubwatukwa kurwechera igo nabwato getunganda bakarie se narenge nganyora bintu bya nembiyo omuntu mungabure nyombe iyo none iki nabwate kemonkiyo bono na ira netrende bakechera kyara timbwate none siringi ekambuni iri nare gokorera ngachikandoro akaru umuntu akunguna konyo ubwatire asi bune criminal turi gotegererwa igo nabwatete nkaira na naende bakari ngateba ngaste yonguchi naende bona ari najete ngatware ende nene kusia kwa siake kandia bono galio mukuria masabu mukuria ibintu byabo igo nkarwechera endinga naiga lakini amakokara manyere amagoro ko bimbete amagoro mbimbete bona ana ari gukora gasi nde yonse Mombasa naende goikana ari gutuka ase ntumuke mitinyi 3 gusene imanyo gukora gasi ando ijyaere chera turi kwa igundagiro uko banguru achero uguchutiwa to twara chinguru uchake kurwania abantu imari nando to twara chinguru chiyo gutama wonu uko urwa kandagira kwa igwagake obe wiki bono kaira na alio kabatenga ngaira na chera ngabate bya seyongo chikonye nsibire bono njira teyo ngate bigubera bakenga gituranyore garie ekogenda obutuko bwo garie gacha igocha Nairobi nganda Nairobi yao kuirwa ndiko chikubekwese andi kwaganyerurie gocha naba basikari bawo ko bayo ngorangaro bono gatoka baka gwikire se baka ngatoka na ikire nyamira seito ngaruo nabachigari cyango bete yende kangi bometi yende kangi ndeta kelicho bono kurukiriche kandeta nyamira
bono ekero naika iga seito ona igete chinsa na igeta aria nga saa moja na nusu ngatara ng'ora kuru Nyamira gocha biego kero naika biega aria ngarora rende seito eye ngasoa unango kong'onda iga momuro minto andebe itinga ntuntu taiti baibika wasaririe rieta amang'ana agocha ng'ano moibi ore ntuntu taiti moibi nkaga hani omoibi bwechi bunduki noche gotutiga momuro mino ala bono mama mino tari gokwanga mono rende kero mama iko lakini gatoka none ndagira nkwa gusingwa upande tindorekanete buno omonto omuya egiara bono timase baikanga ne bunduki erinda ambegete bono tindorekanete monto muya ngakora nkanyora nabere chinguru ngasoke ibarua byano murugi nkanyora tai ngwabwate mukungu ngaki mukungu nabwate lakini bona nkajigo nyanya tai ngai nera genda tata mitiri yegwete ngano moibi obwatiru n'ibintu byo obwatiru ne bunduki yare ekorete iryogiribe sana abana ngobwete sana ngai mbale ngobaro bana mbayo bayi mugiti abana kaira sobo na nyuma kuri Nyamira ngombware lakini ngakora matuko make ngaiguno wale ngaja ngaenda sobo inginyo ritomo ngino inasiro mwakoria lakini tangetikirwo ala tangetikirwo ngikiaba ai bono branje no musalia ngaikali ngatenera rende ko kwanda bana ko yara gwikwanda nakanyimbo ngatenena bakankarosa umuswati uri agachera gankwani tukakwana ngamutai na kya kamboli ndikwaje ngamutai narachire adabi ntoiguye ngwacha mbiyore ngamutai rendo chuirane nachire aganda byagenda abantu mpanya kokorora ekiara mangana nachite nga igoro moibi ikiango mangana nachite na manga genda ambuka sino one karoko nyora rejection yons muro mino kwangire nka bwabo ubwata abantu babwata bwo bayigore yawo mugongo utamire wikira sobo kworokirwe ibintu nebi abana bago buka barenga bana baringe batatu bane barabumba kuri kona estato bana ari senaenda sobo no nabanyoro bakandika organize bakancengera lakini family litengo kerete kero kwirana kuruo bono kwirana go ngaki bono korengera libirengera lime bono kero kwirana kuruo mumura nare twanjaine sana nere ankane tinga tinkogenda nje agatene nanjira bono karongo je tuumira na kambuni na kwa rikoga na isingo me na rikoga na isigubia lakini rendo muswati ndo kwande lakini nante bingo cha kuchari muswati uri agatama kurwari nere butuko nagaje kiriya karagocha nganyora karanga rikyo boibi na bakira umutuo yemi muntu uyu nababwate bunduki akitene bintu byane byonspi ekaragoira na akaira na butuko bakaira na abana bane ngakikubarigirire oyo mabona igana irubyare abana bari bane bonspi mbabwate nibarwa bana nganyora family ye itendigirire tibi nari na decide bono ngachaka kuriyemere mu kifyangu parting yankanyore gasi ya serious bwana family iri chiti kwaendera na mukunguri no ari moya ari na inde no ari bwana lakini mochiti gotwara bwanje ndogeti gotwara bwanje nere lakini wameteka bakumwana nari uri onto kote uri kundu kuno muibiyo oyo muheyo kabere ala angina ari komande binga murame muibiyo tani gonga itera mangana mange sana lakini mwacha kuiguana ndije kuiguana tuaje kuiguana tusingo upande ukwana ni chamba oneka yeka 2000 igatoka na abire chinguru chinyinge na chakiri konyora kuri ne tukutanete ngachaka kuri kichibe bono ujagera 2000 igatoka mana wali chance mbigete bana na simigete cha tinanya kunyeria kiare nyaruka yane nero itara kuri school bono chenga batigire cha ngasoka isiko gokore bintu bya boni ngenda ka yongo endanga enyumba mbwate ni permanent kini ngwanda ororo singo upande ngigwa soma kuri somugano uyo gocha bono bakinga kibi na rejection yako bankigwa kwa soma buno muntu
nche nasomete iga abantu barechera tari bonsi barechera bagusibwa obumaene abantu barechera igo basibire abasari bareka abari barechera 90% igo bara abantu abaya bintu babugate irobi ewa bangakire abo nasomete nande igo tokuiramo tokuganino ene no mubisoga azibwejera yatingo ganino no mubisa na asibijara yatingo ira muntu jera kiara ninye manyete tingo ira makinai omuntu echera ninye manyete ni maita matesa uchiko konyoro abantu lindi kibakorera mamocho userindi batagire bayibejera lakini yatingo ira muntu jera egiara echera mako amangana ora na mange namba gwani kino ko bwati kuri gochiechera muna no muntu kwa bwata igo uchire echera nande kibesa chigutaka ko utaka kuri kibesa ko iro muntu echera ndi gwataka kuri kibesa na jera ri gwatanga neba gukuneto muntu basaigo karata ngoyo baina makosa muna kwa kuno muntu 7 years wa ko muntu murusia manyinga ne miaka 7 igo chera tili cheche amachiko ali Kenya amakon wa ko muntu murusia manyinga 7 years bono iga sina konyoranga igo ngwachito kanyore family ngao mbwate family giya ko biterete bono batanga umade muhimu tangani bono tiganchenge ndandi madam we mutanga ndakiti gutwara masikani na manyorete iga ngo muntu bwate ya mangana y'abantu iga ngo muntu utanduki nkarapana abana bane ndo chimbaro ka abana 4 baro tigantigeyo nabana umbitiyo ngaranga ngamugongo boni ngache family ya kabiri nero tuigwana ine nende mbiye kungira ando mukungu kabiri mwana muyoko mukungu kabiri no muyari nayo nyometo yo kabiri nayo ratweleze mukungu kabiri tariko ba ikora nkomanyari ngana namba ibirari uisikoreta kijuko charuko ende nyumba enene igo guikate makubwate buya nda kurinde buya ngukwana mone omo noyogo mo tanga ni singe chombrana gwatano waleka ngo amba tuli nere garama kosaro na bagonde na ndekero na nyurirwe inyore nkarinda matanga ko represent yale amnyo inche isigutoka na nyurirwe nkande iwo ngo butanga ngo ikamagoroba naenda kebiri go na komba narara ndoje dikoraramo ngo kebiri go na komba narara igyare moyo makati ndagacha nyumba nyandi nagachire nyumba yo makango na ngo toko no monene ya aina nintu akoranete dina ringechera chagete kobo kuriya abantu abanga aseke gusi yonati getepi okay tindi ko banere ango kwamba ulinga nkoba muri nere ngo nduri ko bane kyote y'abantu especially abangina bana bayekera umugako ganyore emuchando use abangina bagosoka isiko nkyora advice abangina akera umugako wabwatirwo usekera kwigura umugako onyorirwo umuchando gusu umwana gusunde bwensi obwatirwe tigakora ateba ng'umwana uyu neri chambasi na batokomorora kora amanyanga umwana uyu igatuka ikosoki tiakora sambarati samangana yakere kekere ngekere igekara umuntu abwatirwe karamanya nabako genda ngane gashugo gikuri nanje najete nkaumira kinyira bono ngaire na gocha kabusa igo genda nari gwati basha bandunga ekara umuntu abwatirwe nyata kora tiegento kyubo itie gusaga ku umuntu ekeru egento igwete ngisika abwatirwe tiakora kebeka omo na family teta kiri ko reject muntu mwabo pakari yakora tegenteke family teta ko reject go se kwangu muntu mwabo mpaka kera akora tegenteke nabana roje family ye yanenga nabantu yani nabaroje ko abantu abariri bakarero gana bonda kwana yo eba kwangite kero kwabaganiti ina banyangite kero nabaganiti bakanyanga na inje bono kero banganiti mbai konyo ikiara nindo chamangana na iterete simura tewa abangina rende bali basoka isiko yenyo abangina basoka isiko yenyomo egendo ndabatebinga ntukale bagusiba itumba ali gosoka tigango tebyo makina ntubantu bai kusiba itumba ali gosoka siko yenyomo ojo sokire isiko yenyomo
igari ingi kogenda oseriwa gose ekero omogaka komwabera igari komwabera n'engoko yari gocha yanyenywa etuonie embariri kwarigia omogoye bwa ekerundu kwamosungira igoti engoko eria yasungwa ere moyo yang'entu buna omonto yasungwa ebigoti biao na ebigoti bia engoko bigoti bia omokungu na ebigoti bia engoko biamanya konyenya kimanyererio ng'aye nomonyaka yaani amanyinga amoitekera egekuba goikaria ase omosacha oria ararete amanyinga aria amoitekera igo bakusiba ito mbare gosoka siko lakini ase eng'encho bono bachakire gosoka nare kobatebi ng'a baganya amasangi naro akara abanto twari koigwa bakoba chipa nabagere abaruya lakini rero bakabagusi igo bakoba chipa omonto aboko buna bona chisokoro chiane chiboke chiri chiamanyete bo negento giokumia omokungu ogosoka siko oyagosaria omochie agoturuturumba yaani agoturuturumba omochie oturumbire kende nkeri kuruokia mono omokungu ogosoka siko agosaria omochie ipi igo nari gosaba abakungu bari bagosoka siko batige mokungu yisa gosoka siko buna omosacha mokungu osokire siko natagire kwabirwa omokungu osokire siko ekera atigire nkwabirwa lakini akwabirwa namachika nateba nkio tabire to oyo yoneta nonyo osogete siko tachieti kutiga ebirengereri biria ng'a tindi moibi igatwarete ebirengereri biri ng'a no moibi nimbwate ebunduki naende ochiomonyerera abanto ng'a omonto ori bono nonsoba mbari gokwanwa buyanto bari nabo barababaidi ende gikeng'o obosuku ngochi goeta nkobeka egobi baka amaiso baka obotaka obo nabwate erongi embariri omong'ina onde ori goikaransa siko minta ensemble are goteba ng'a nyarongi embariri naeta gochiaria igo bane ndege ga nabo kwayaiterete bari nayaiterete amang'ana amagongo sana omong'ina oyi no tinkobweba nere are goikaransa paro tenda nyarongi embariri oitire nero yuka nkobeka nero yuka nabwate nari komitandera abeka asa yonsi pia karato chokora ndete nkwaribaga oruo basemi nabo igote y'umuntu totegerete chinse chiga ingane rimo riragere kwatete ng'a magnite mogano we can't sange n'abantu ribanyamanye nkiora semie oteye abantu asa basemi botamba bunoranyare kunyara eri tuchigokora kurwa saya kwana nabari gochiana egento ndatebe ibuna twakwanira amang'ana yonsi abantu baminto okwabera nankoro naende ekero tokwabirana ekero rikoso riabeire abantu nkwabirana bari igo nari kobatebi ng'a abarugi baito tosikane naende tosika abantu baito ekero kwareterwa omochi bwa omonto boigo na abana nari kobatebi ng'a makoso taiyo obwenerete koiraneri tata omino buna aye na omoibi omwana oria ondogete omoibi namotindegete 2015 omwana oria ondogete omoibi namotindegete 2015 oria otebete ng'a moibi igo bono naki nari kwa-advise ng'a abang'ina tiga gochecheria abagaka baino baka abana bachikonyora amang'ana aywo baka bachigosira nari gotebia abanto baminto benka y'omousi ng'a ekero egento kiabeire karagechungusa naende tiga kwanga omonto omino na tiga kwanga omwana oo tiga kwanga amakoso ngo bari naende abanto nkwabirana bare gento ndatebe iga busi yaito totiga amang'ana y'obonyaka yaani obotomani amang'ana y'okorigisiko buna omong'ina eki na egento gekogechi mono baka nao nase ebibiria makinati ebinto nari goteba abanto nonya embibiria ekero omonto agasokire siko agakirwa amagena into bano rero gusi abang'ina baito basoka siko kwanyora kwamotigire bosa igo omochi oyu osareka kwanyora omochi oyu oturuturumbiru naende nonya na omwana abana bari bagokina abaiseke gachimorigereria bibiria goteba buna ng'inare na omwana omoiseke oyo nabakorete ki nabare naende bo igo buna omoiseke akomanya ng'a ogosoka siko nere amate ng'a nkoenda bwone ngochi gosoka siko bono kwanyora obosari bwabeire rioka igo buna omong'ina agosoka siko omoiseke omanya na omoiseke oria nagocha konywa omogochi bwaye nere agosoka siko bono igo ogwete nyomba itato eye yaturuturumbirwe yasareki ainche naro nare goteba ng'a abanto baito tosikane chibirata nkiogora chibirata iga iga igo nkorenda esukuru ekorokwa Mongoli High School nonde buna omosikari Mongoli gase omwana geta arwa orakanda agasira nonde no nkorenda oyo etana echuma oyo nere emenyete ching'omba chiaye nakiakumeirie iga
Uya sana ndia hono ase okoro mugano go nande megane ya soko semia community ase njere ya mosende orenginga mwanchwa kwa nyore amangana abira toyoko semi kurwa sai abantu nabo mete gogusi bono karuko ibintu bine biga nando mugako kwa ndamangana yoko semi sana onyakora uni maitanya kwa somere kema go sekende nabokonyoranga kwa nyore ribaga lyo kuyegeria binte mo gose bintu binde ndoga ndire kolete meganega yamono mugaka. Asante, Thank you so much. Ade squeeze ole biya tindi bobe umukungu yo kabire mbiya ndendete tari konga birengararia ande ngo kwali jinza mujia uli ngo ari jinza mujia gote matema uli na ndeta digotema ko enda siko mukagire nganga sokari ambiyo begire mbiya mbekire na ndeta dikurwo monera maiga na ndi tumando chananga nyandeko nyere na te binga binde ibi kasagia makina itikago ya kwenda kujibosonga ali bosonga na bora abantu nchira na te byo mungino na ende skimu uri garanya adiri kware gocha gutira na na matoke na gutware ukuri next time tomanyire mbona next time meeting zetu kumera next ne tomanya ine alright tomwanchwa muligeria until next time toka ndete nemegano gendera go subscribe gendera go tubwatia chemakna itingoro kutumira naso mugano gocha.